nanglitum aphan media korte atum aphan tongsekot pen nangchohang pen nangtum nangpale thek apot nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum pi apotsi pini press meet hak nangkok ma pulote, nelitum dak Phuloni constituency pen nelitum aphan penang MLA election ahut pen Langhin constituency nangpaluchok. Laso aputhaksi nelitum nangtum aphan nangchohang. Lasi laso aputhak abang ke klem abang aling ta lake chokche. Athe election officer le klem pusita dak, election officer le klem pusita dak, ini ke alang jongjung kematha tibur totlun pen ke lake klem chokche. Athe ladak constituency along pulote MAC do, MAC la Hemphu lo. MAC pen dak BRA do, BRO do, BRO pen dak BRA 2 do. Anke PS along secretary do, president do, ba rong gaonbura do. Latum aphan arju-et pensi latum klem nangji. Anke non abang ke alangli jongjung kematha pen keklem tap ta abang le chokche, lapen anke BRO 2 tho BRA, BRO jongsi klem pusita lata chokche. Athe dak PS along secretary do, president do, latum aphan arju pensi konat arong pensi kodak transfer nangma, kodak arong pensi kodak dak kevan nangma, lake chokche. Lapente non sorkar atum kepathik pharo krehini pen abat lapu abang ke isi a-PS along pen dolongle pulo, lake choklo, lake mesen alamlo. Sitame nelitum aphan constituency along nangtrek plot ne thekser apot ke nelitum aphan left right nangtrek plot, left right bikong lata isi lo. Lasi laso aputhak abangsi nelitum lake chokche thektiklo, jok le klem ta lasi. Ini choningrilo dak laso press meet along pen, CEM sir aphan ta, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta, MP sir aphan ta, MLA sir atum aphan anta, ba EM sir atum aphan anta choningrilo. Laso aputhak abang ke pini penap kabo si ason thaksi nangpasor pivek nangpo. Non MLA election hakimi electoral roll nangkeklang pen jongsi nelitum Langhin lutdun chok pote, nelitum ke penang pen ke election jokje nelitum arong ke. Nelitum Hemari Timung pen nelitum Disoy Teron Inglong Thepo la rong ni arat ke nelitum ke election jok jokje. Jok, jok ma jokje rat atum. Nelitum ke penang pen jokje. Lasi laso aputhak abang ke non sir atum kethe keding atum anta me, laso aputhak abang ke non MLA election non la electoral roll akimi nangklangpo. Laso ahut abang ke nelitum kai ateng chedolong nai. Laso aputhak. Lasi neli ke dak Inglong Thepo Disoy Teron rong arong asar lo. Arong asar abadet ta anke party along menta neli ke BRA 2 alangsi neli klem. Neli ta laso alam chinine pin pensi non alangtum klem tap tap BRA, BRO jongsi klem ta chokche, ba election officer le klem ta chokche lake. Laso aputhak ke la non kethe keding atum lake jok le klem ta lake action envek nangji lake. Neli rong asar pen kechiningri alam abang ke. Election nangkok. Itum ke election jokjedetpo. Jongsi nelitum aphan phut Langhin constituency alongsi nangpadover, nangtrek re pute nelitum ke penang pen ke election jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Lake neli party hoi amen pen ta pulo, lapen anke neli rong asar jongjung pen ta lake kepulo alam lake. Anke jongsi nangtum ABC jongsi dak 1242 ta ne do nelitum Habekro PS along, Phuloni constituency along. Laso 1200 abat jongsi sorkar aron kepathik pen jongsi dolongle pute nelitum aphan left right thakthak. Lapu pulote 620, 620 left right dopo. Lake choklo, lake mesen alamlo mati. Lasi lasonsi sorkar atum nangklem pinangpo. Lasi nangklem pipe pote, kai ateng nelitum Langhin constituency do nangji pote nelitum ke penang ke election hai jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Neli keningje dam pu abang ke lapulo. Aphrangsi nelitum aphan la non polling station right wing lason nangkethak dokok apot, nelitum ning duklo, nelitum dak Inglong Thepo lapen Hemari Timung arong asar. Di, aphrangsi neli choningri tinglo sir Tuliram Ronghang sir, lapen itum kachinghon ai Howraghat LA sir Dorsing Ronghang, lapen itum Diphu LA Bidya Sing Engleng, lapen itum kachinghon ladak Phuloni MAC sir Kangbura Killing aphan. Lapen itum aphan kopi ajoine, kopi apotsi nelitum aphan non itum Langhin constituency along nelitum aphan hapu nangjong choklo. Lake nelitum aphan abang ke right wing, left wing ave pulote nelitum aphan abang ke lake nelitum aphan polling extra nangpinoi. Nelitum along ta polling nelitum rong phli nang bonai dano. Nelitum kopilo Sorkar Timung, nelitum ta inglong thepo de Soi Teron lo, Sorkar Timung, Sarthe Kro, Poisa Ingti. Rong phli along nelitum ko-an lo, nelitum ta voter list ke total. Nelitum de Soi Teron arong lok lok si 245 do, 205. Lapen Hemari Timung 40 do. Total nelitum pangrumpet pulote nelitum 1000 above ta do nelitum dak. Ta pi apotsi nelitum aphan non ke left right wing lason nangpipedetlo. Nelitum rong ni nangpi nangji apotlo. Nelitum rong ni pensi 275 a-booth do. Non along kaprek nelitum Langhin constituency along nelitum hadak aphan nang kosonsi nang transfer plotlo. Nelitum chemanghu haklo, nelitum chininedetlo. Lasi akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo, MLA Sir Dorsing Ronghang aphan choningrilo, lapen nelitum la Bidya Sing Engleng sir aphan choningrilo, lapen nelitum dak Phuloni constituency la Kangbro Killing sir aphan choningrilo, lasi ko-an ma nangtum ta nangbor-idun tha, nelitum aphan kopi apotsi nelitum ako nelitum ke dak last border. Phuloni pen ta nelitum ke border, dak ke. Nelitum rong thom phli ke nelitum ke border. Desoi Teron, Inglongthepo Desoi Teron, anke Poisa Ingti, Sorkar Timung, Hemari Timung, Sarthe Kro. Nelitum rong phli ke nelitum ke border. Langhin constituency arlo a-border alongsi nelitum ke si jong anchok. Lasi nelitum thang kerap ta ave. Non sonson nelitum hapu Langhin constituency along jongsi nangpondet pulote nelitum kopilo klem thekpo. Non apor nelitum ke kemanghu, kemangram asonsi nelitum ketong thap ketong phrupo. Non apor ke nelitum lasi aphan non MLA sir la nangmatha nangpo, nelitum ke hadak nelitum ke bhujong thekthe. Jongsi jokdunvek nangji pulote nelitum aphan non amat immediately dak polling station nangpidun kalite. Nelitum population la-an do, nelitum dak rong phli a-population nelitum do. Lasi hadak jok thekthelo nelitum ke, ako jokvek nangji pulote nelitum ke dunda dunde jok ajokji. Jokje, jokje, jokje. Lapen eson alam dolang, nelitum Langhin alongsi lutdun chok, chenam nangpalut chok pen nelitum aphan ke ajo voklo asonlo nangpamang hapu. Pen tangko eson alam dolang, nelitum document pen danglok, voter ID pen danglok, angton a-document ke nelitum ke non apor ke correction kori nangpo. Ante correction kori pote epak along ko-an lo kenai. Lata nelitum isi a-homoisa lo. Nelitum rong ni arat ke ko-an lo kesungji. Epak along pharo pho pote kavedet atum ke ili. Lasi nelitum ke lahai homoisa pen danglok si nelitum ke penang pen abang ke jongsi nangterek re kaiteng nangpadode pote nelitum ke penang ke election jokjelo. Jokje, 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 jokje. Apo kadokave ta chini nangpo. Jongsi nelitum aphan laso akai ateng amang jongsi nelitum aphan nangvanve pulote nelitum kai ateng Habikro along jok longle pote lagile right wing nangpi tame. Hadak jongsi ong-ong pulote nelitum aphan lagile extra nelitum aphan polling nangpidun. Nelitum a-polling amonit nelitum population dopik. Lasi nangpi nangpo. MLA sir ta, CM sir ta, banghini MLA sir ta, me MAC ta ekdom nangchinghon nangpo nelitum aphan. Lapen nelitum ke vote jokjelo. La nelitum rong ni amonit ke jokjelo. Jokjelo ke. Ahoi atum aphan ta ili pini kechopha pini nangchetongdun pen ta pini ining kenelo lasi kardom nangpajirlo jo. Lasi nelitum ta la Desoi Teron arong polling nangkethak pu, ho jaipong nangpondet pu. Pini nening kipung ason ahisap lo, pamo ta la rong asar ta ningjelo. Lasi la-an than damdelo. Setame nelitum aphan jongsi nangkethak binong binanglo, kroikre. La netum along la Kambura Killing ta nangkroidunde pulo tangte nangklempipe pulo tangte netum ke penang pen ke vote jokje. Jokje, jokje, jokje. Lapu-an vetlo, neta keningje thek. Setame netum ke anta la kavedet atum ke la voter list tangho lahai ta netum larthu nangkok pu mati. Lasi chelar thekthelo, poijalo. Lasi lar ta larlelo. Lapen te hako pensi laso polling ke hako pensi nanglar nangji poijalo. Non abang nangkelar abang ke netum ke kroi thekthelo poijalo. Lasi la reporter atum aphan ta nangchepaklangdunlo. Lasi la EM sir ta nangklempivek nangpo laso akam ke. Nanglitum media korte atum aphan dak nelitum Inglongthepo Desoi Teron arong arat nanglitum aphan nangchophalo, lasi nanglitum pa nangkehumri thek apot kurvang thua kardom nangpiriklo aphrangsi ke. Lasi pini nelitum labangso nanglitum a-channel hoi pen kepaleji pu abang ke labangso non PS aputhak abang. Nelitum aphan kopisi Langhin homosti along nangpalutdun chok ma. Laso abangsi nelitum manghumemelo, lasi puthot nelitum aphan Phuloni along an nangkevan thuji aphan Habe Kro a-PS along puthot kejokdun thulongji aphansi nelitum labangso channel along nangchoningrilo. Anke jongsi Habe Kro along penta kali le pute nelitum aphan jongjung rong phli arat atum aphan labangso Inglong Thepo school along dak le nangpithudet seta chok pu abangsi nelitum choningrilo Inglong Thepo Disoi Teron arat atum. Anke jongsi non amat nangpi un-e pote hadak Habe Kro arong LP school along thotsi puthot nelitum aphan nangpajokdun long nangji. Lasi nelitum langhin along abangke lutdundelo. Lutdunde. Lasi labangso channel hoi pen nanglitum aphan pachethang iklo. Anke lapen de la Team Karbi Anglong kechari atum aphan tame nelitum choningrilo. Puthot Habe Kro along nangpajokdun thulongji aphan. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi pu alangli rong asar pen tangko pathan thu ik nang. Thanlo ma. Ini kedo kedo lang thanji pini ning. Lasi nelitum akar-i abangke la kesung abangke lalo. Lasi langhin le phuluni le lason abang nelitum aphan nanglalvoi ri noi. Elong nangbi tangdetlo apot aphrang pen kejok along adim dak le nangbivet noi nelitum aphan. Lapu ihi nangponrui, ihi nangponrui ke nelitum ke vo manghu asonsi mandetpo. Lasi aphrang ko-an ma keme non ta lason thakthaksi mesen nangpo nelitum. Lapuson yo anke kali jongsi puta kali, puta kali uta nelitum aphan jongjung rong phli arat aphan daksi kalite nangpithudet noi labangso a-vote kejok ahem abang, PS abang. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi anke lapu pulote nelitum ke kopulong ke pu PS pen a-facility pen nangle sitame pu PS ta kali, pu PS ta kali lasonsi nangmandetpo nelitum aphan lapu nangterek ponvoi ajat ke. Anke nangchense pote penang ke election jokjelo. Election jokjelo nelitum kahoklo. Jongsi laso nangchense pote nelitum ke rong isi. Inglong Thepo Disoi Teron rong arong arat isi atum ke election masi lake epak ta jokdunde nelitum kahok alam lo. Ahok alam lo lake. MLA ta lo, MAC ta lo. Nangthak hitik ke jokjelo. Jokjelo, jokjelo. Kaiseng. Non masi immediately non masi immediately. Non pini penap angbong labangso abang nelitum aphan ajat abirta sitame nangpinangji akam ta nangpachun pinangji. Labangsi nelitum choningrilo, pini arni ke la-ansi ington ikkoklo, kardom.